Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианол цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ ӕмӕ перспективӕтӕ Бибылты Анатолий фембӕлд Дамаскы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттимӕ. Фӕфылдӕр уыдзӕнис продукцийы ассортимент, фӕхуыздӕр уыдзӕнис йӕ гъӕд дӕр, скуыста дзулфыцӕн комбинаты ног бӕстыхай. Бауыдзысты ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Не мбӕстӕгтӕй цалдӕр бинонтӕн арӕзт цӕуы ног цӕрӕнуӕттӕ. Дамаскы Хуссар Ирыстоны минӕварад бакӕнынимӕ сфидардӕр уыдзӕнис ирон диаспорӕйы бастдзинад сӕ историон райгуырӕн бӕстӕимӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ фембӕлды рӕстӕджы Сирийы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттимӕ. Уыдон ма цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Бибылты Анатоли Дамаскы фембӕлд ирон диаспорайы минӕвӕрттимӕ. Сириаг ирӕттимӕ фембӕлды рӕстӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхицӕн ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕн дӕр ӕхсызгон у не мзӕххонтимӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвын. Ӕхсызгон мын у, абон ам кӕй фембӕлдыстӕм, кӕй ӕрбатымбыл стӕм, кӕрӕдзи кӕй федтам ӕмӕ кӕй базонгӕ стӕм, уый. Алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ ам кӕм сты, Сирийы Арабаг Республикӕйы, уый. Фӕлӕ дыууӕ хатты ӕхсызгонтӕ у махӕн, ардӕм чи ссыдис, ӕмӕ ам сымах кӕй федтам, нӕхи туг, нӕхи стӕг ӕви? Ӕмӕ ахӕм фидар адӕм кӕй стут, уӕ сӕрд кӕй сбастат Сирийы адӕмимӕ, ӕмӕ уын уыцы адӕмы хсӕн ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый нын тынг ӕхсызгон у. Бибылты Анатолий ирон диаспорайы минӕвӕрттӕн радзырдта Сирийы президентимӕ йӕ фембӕлды тыххӕй. Я вчера встречался с господином президентом Башаром Асадом и сказал ему, что здесь проживают осетины, которых все называют черкесами, наряду с другими нашими братскими национальностями. И, конечно же, мне приятно, что фактически это не только мне, всем здесь и делегации, и то, что наши люди будут видеть в Осетии. Всем приятно, что в каждой отрасли жизни Сирийской Арабской Республики вы представлены, причем представлены очень достойно. Он сказал мне огромное спасибо за то, что вы так себя представляете здесь, в обществе Сирийской Арабской Республики. Бибылты Анатолий ма сириаг ирӕттӕн радзырдта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн бафысгӕ бадзырды фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Дамаскы Хуссар Ирыстоны минӕварад бакӕнынимӕ фӕфидардӕр уыдзӕн ирон диаспорайы бастдзинад сӕ историон райгуырӕн бӕстӕимӕ. Сириаг ирӕттӕ ма цымыдис кодтой экономиконмӕ инвестортӕн цахӕм уавӕртӕ арӕзт цӕуы уыцы фарстытӕм. Уыимӕ ӕрӕвӕрдтой нӕ университеты сӕ фӕсивӕды ахуыр кӕныны фарст дӕр. Бибылты Анатоли сын дзуапп радта, зӕгъгӕ, махмӕ сахуыр кӕнын кӕй бафӕнда, уыдонӕн ахуыр ӕмӕ цӕрынӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы ма уыдон бахатыдысты, цӕмӕй сын радтой историон тыххӕй презентацион ӕрмӕджытӕ ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы дӕр ауадзой культурон мадзӕлттӕ. Президент сын ныфс бавӕрдта, сӕ курдиаты хӕс кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрд. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕввахс рӕстӕджы сириаг ирӕттимӕ куы фембӕликкой Цхинвалы дӕр, цыран августы мӕйы кӕрон уагъд цӕудзӕн ирон адӕмы ӕппӕтдунеон съезд. Петит Ирина, Гобыстагондӕ Къусраты Тамерлан, информаци рауагъд абон. Ныфс бавӕрӕн ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырдтӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕххӕст кӕй цӕудзысты. Банысан ӕрцыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Сирийы хицауады сӕрдар Имад Хамисӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд финансон къабазы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Сирийы хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн, нӕ республикӕйы Сирийӕн цы ххуыс бакодта, уый тыххӕй. Бибылты Анатоли дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, Сири нын нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый тыххӕй ӕмӕ йын дыууӕ мины стӕм азы цы позици уыд, уый тыххӕй. Во-первых, я еще раз хочу поблагодарить президента Сирийской Арабской Республики, руководство в целом Сирийской Арабской Республики за тот шаг, который сделали в признании Республики Южная Осетия. Мы хорошо помним твердую позицию Сирийской Арабской Республики в 2008 году, когда Грузия напала на Республику Южная Осетия. И мы эту позицию помним и уважаем, и ценим. То, что сегодня Одинаковые взгляды на те процессы и проблемы, которые происходят в мире, это очевидно. И Южная Осетия, как и Сирийская Арабская Республика, прошла очень тяжелый путь санкций, войны, двойных стандартов. И мы прекрасно понимаем те трудности, через которые сегодня проходит Сирия. Но зная твердость духа народа Сирийской Арабской Республики, мы уверены, что в Сирии будет мир, будет стабильность и, конечно, будет развитие. И я уверен, что как раз в этом развитии наше взаимодействие, наше партнерство принесет плоды как для российской стороны, так и для Сирийской Арабской Республики. Имад Хамис банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн бафысгӕ бадзырдтӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕххӕст кӕй райдаудзысты, уымӕй. Имад Хамис ма банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикӕ ӕмӕ базарады къабӕзтӕм куысткӕнынад Сириимӕ Хуссар Ирыстонӕн фадат дӕтты ӕртыккаг бӕстӕты базарадмӕ рахизынӕн. Дамаскы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон армукъайы нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджыты хайад райсыны хъуыддаджы Бибылты Анатоли фӕндон бахаста, цӕмӕй дыууӕ бӕстӕты базарадон-сӕудӕджерадон палатӕты хсӕн бафыст ӕрцӕуа бадзырд, кӕцы ахъаз кӕнид Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сирийы амалиуӕгады райрӕзтӕн. Фембӕлды рӕстӕджы ма ӕрдзырдтой финансон къабазы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл дӕр. Битеты Ирина, Усраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Грецийы хицӕн районты стыр трагеди кӕй ӕрцыдис, уый тыххӕй нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли мӕсӕлӕй тел арвыста ацы бӕстӕйы президент Прокопис Павлопулосмӕ. Стыр масты ӕнкъарӕнтимӕ фехъуыстон Грецийы хицӕн районты хъӕдты стыр зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн бирӕ адӕм кӕй амардис, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлы ӕмӕ ныфсы ныхӕстӕ зӕгъӕм фӕмардуӕвджыты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Рынчындӕттӕм чи бахауд, уыдонӕн та зӕгъӕм тагъд рӕстӕджы цы сӕнӕниз уой, ахӕм фӕндиаг, дзырдӕуы президенты мӕсӕлӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕфылдӕр уыдзӕнис рауадзгӕ продукцийы гуырахст ӕмӕ ассортимент, фӕхуыздӕр уыдзӕнис йӕ гъӕд дӕр. Абонӕй кусын райдыдта дзулфыцӕн комбинаты ног бӕстыхай. Уый ӕхсызгон хъуыддаг у, фӕлӕ комбинаты къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтады рӕстӕджы ӕруагъдӕуыд бирӕ цухдзинӕдтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд ног бӕстыхай дзулфыцӕн комбинатӕн. Ам ныридӕгӕн кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ног ифтонгадыл кусынмӕ, кӕцы дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм дӕр. Куыд цӕуы куыст? Дзӕбӕх автоматикӕимӕ кӕмдӕр нын нӕ куыст фӕрӕвӕддӕр кодта. Горӕтмӕ кӕсын точно нӕ ныууадздзыстӕм. Фыццаг уал ног ифтонггӕрзты цалдӕр хатты скусын кодтой тестон режимӕй, афтӕмӕй абон фыццаг хатт дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ бакуыстой ӕнӕхъӕн сменӕ. Ног системӕйы ӕвӕрынц дзулфыцыны техникон процессмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕрмады режим ӕмӕ раст рӕстӕг хъахъхъӕнын. Ацы бӕстыхаймӕ рахизын ӕмӕ ног ифтонггӕрзты фӕрцы фадат уыдзӕн рауадзгӕ продукцийы гуырахст, йӕ гъӕд ӕмӕ йын йӕ ассортимент фӕфылдӕр кӕнынӕн. Здесь до минимума сведен человеческий фактор, подобрано под нашу технологию, строго те требования, которые мы просили под оборудование, это уж, слава богу, выполнили, в отличие от самого здания. Фӕлӕ нын уыимӕ иумӕ дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим радзырдта, ног бӕстыхайы цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Фыццаджыдӕр объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ цухдзинӕдтимӕ, кӕцытӕ аиварс кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Уыдон тыххӕй фехъусын кодтой арӕзтады министрадӕн. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ подрядон организацийы ныхмӕ дӕр баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ уыдон цы хъӕндзинӕдтӕ ӕруагътой, уыдон аиварс кӕныны тыххӕй хъӕуы уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ацы хъӕндзинӕдтӕ бӕргӕ зыдтой, фӕлӕ сын ардӕм кусынмӕ ӕнӕрахизгӕ нӕ уыдис. Ныр комбинаты инженерон-техникон кусджытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ куыст фӕфылдӕр, фӕлӕ директор куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ бон у сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтысгӕ ӕххӕст кӕнын. Подписали акт приемки, чтобы уже обоснованно те мелкие расходы, недоработки, которые имеют место, я повторюсь, устранять. Иначе мы, если не на нашем балансе, если не находится он у нас, то мы средства не можем на него тратить. Более 400 тысяч уже потрачено на этот завод. Бӕстыхайы дыккаг уӕладзыджы ис адджын гуылтӕ аразӕн цех, ам кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй йӕ кусджытӕ не мбӕстӕгты зӕрдӕтӕ рухс кӕной ног продукцийы хуызтӕй. Ахӕм у кондитерты сӕйраг хӕс. Ныры рӕстӕджы дзулфыцӕн комбинат булкъӕтӕ ифтонг кӕны республикӕйы скъолаты дӕр. Уый тыххӕй ам сывӕрдтой сӕрмагонд пец. Уый та фадат радта, цӕмӕй иннӕ пецтӕ расӕрибар уой ӕмӕ сын фадат уа уӕлӕмхас продукци рауадзынӕн. Комбинаты разамынад фӕнд кӕны цалдӕр хуызы печенитӕ рауадзын дӕр. Уый тыххӕй балхӕдтой къоппыты сӕ чи ӕвӕрдзӕн, ахӕм сӕр. сӕрмагонд машинкӕ. Ни пальмового масла, ни разрыхлителей, ни улучшителей, ни каких-то искусственных добавок мы в своем производстве как не применяли, так и не будем применять. То оборудование, которое мы хотели, то оборудование, которое нам нужно было под нашу технологию, стоило чуть дороже, и люди поняли, что качество той продукции, которая выпускается без улучшителей, разрыхлителей из ГОСТовского хорошего сырья, она пускай чуть даже дороже, но это качество того стоит. Рӕхджы дуканиты тӕрхджытыл фӕзындзӕн дзулы ног хуызтӕ, кӕцытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлхасгӕнджытӕ. Ныр комбинатӕн йӕ фадӕттӕ ӕмӕ авналӕнтӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн дуканитӕм ласт цӕудзӕн фылдӕр продукци. Кӕд ӕмӕ ифтонгад у автоматикон, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ дзулфыцӕн технологи нӕ фӕивта ӕмӕ дзул чи фыцы, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон алкӕцы дзул дӕр аразынц зӕрдӕрайгӕйӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн рауайы ахӕм хӕрзад. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Сӕ уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Нӕ республикӕйы цӕрӕг бинонтӕй цалдӕры бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Уыдон ӕввахс рӕстӕджы суыдзысты хӕрзвадат ӕмӕ райдзаст хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Ныртӕккӕ аразджыты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй куыстытӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Джиоты Ланда кусы Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Уый 10 азы хъаст кодта нӕ раздӕры хицауады органтӕм йӕ тыхст уавӕры тыххӕй, фӕлӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыдис. Мӕнг ныфсытӕ йын цы вӕрдтой, уымӕй дарддӕр. Хӕдзары хицӕуттӕ куы бамбӕрстой, хицауад сын нӕ баххуыс кӕндзӕн, уӕд сӕхи тыхтӕй бацалцӕджытӕ кодтой, августы хӕсты рӕстӕджы комкоммӕ нӕмыгӕй цы къул бакалдис, уый. Агъуыстӕн хъыгдард уыдысты иннӕ систӕ дӕр. Хӕдзары хицау йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ 2 000 азы хӕсты фӕстӕ сӕм уыдис цалдӕр къамисы. Уыдон алчидӕр банысан кодта, хӕдзар цӕрынӕн кӕй нал бӕззы, уый. Фӕлӕ уыцы къамисты саразгӕгтӕн тых нӕ уыдис, ӕмӕ сӕм уӕды хицауад рӕстмӕ хъус дӕр нӕ дардта. Афтӕ ацы бинонтыл дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ аивгъуыдтой 10 азы, фӕлӕ ныр сӕ уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Минстрой дӕр документтӕ все возможные инстанции я прошла. Невозможные тоже, можно сказать. Всегда мне обещали, но это обещание 10 лет длилось, как мы видим, до сегодняшнего дня. Мӕ стыр бузныг абоны правительствойӕн, абоны хицауадӕн, кӕй мӕ фехъуыста, мӕ лӕгъстӕ, мӕ мын кӕй бамбӕрста мӕ уавӕр, цы уавӕры сардтӕн 10 азы мидӕг хӕуи. Ноджы ма иу ног хӕдзар арӕзт цӕуы Харебаты Исахъы уынгыл 35-ӕм номыры. Йӕ хицау Козаты Верайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацӕугӕ 10 аз нал баззад хицауад ахӕм инстанци, уый кӕдӕм нӕ бахъаст кодта, фӕлӕ иннӕтау уый дӕр хъуыдыгӕнӕг нӕ уыд. Восьмой азы нын ныппырхи хӕсты. Мӕ сӕвгӕ кодта, фӕлӕ хъусдарӕг ничи уыди. Ӕрсыдысты-иу, федтой-ма-иу, аздӕхтысты. Ауыл-иу фӕси. Ерын мах сыдыстӕм, фӕлӕ аразгӕ ничи ницы кодта, зӕгъгӕ нын уый загътой, фӕлӕ ауыл фӕсис. Афтӕ сардыстӕм мӕнӕ тасы бын. Арынмыл ерын банкъыссе мӕнӕ-иу салют куы сагътой, уӕддӕр-иу уже банкъыстис-иу. Ма успеват дӕр не скӕнджи хуадӕймаг, фӕлӕ иу махат дӕр ныфс уыди агӕпп кодтаиккам. Ӕддӕмӕ мӕн агӕпп кӕнджа, фыны адӕймаг нӕ гӕпп кӕны. Ма афтӕ фыдӕбон кодтам, цалынмӕ мӕнӕ Анатолий Ильич президентӕй балӕууыдис, уӕдмӕ. Уый у сызгъӕрин адӕймаг, мӕнӕн ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ӕз байхъусын телевизормӕ, алкӕмӕн дӕр афтӕ йӕ мӕгуырдзинад чи разуры, йӕ тыхст хъуыддаг чи разуры, уымӕн балӕууы йӕ уӕлхъусмӕ, баххуыс кӕны. Ацы хӕдзӕртты арӕзтадыл кусы бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Шанс». Арӕзты министрады сфидаргонд проект хӕдзармӕ гӕсгӕ ног хӕдзӕртты иумиаг фӕзуат у 160 квадратон метры. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Сӕ куынӕг кӕнын раст хъуыддаг у ӕви фыдракӕндыл нымад цӕуы? Ацы фарсты фӕдыл не хсӕнады дискусситӕ рагӕй цӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕты уынгты дзӕгъӕл куыйтӕ кӕй сарӕх сты, уый катай ппары ӕрмӕст цӕрджыты нӕ, фӕлӕ сӕрмагонд службӕты дӕр. Проблемон фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уый цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕм. Мах сӕ ӕрвылбон дӕр уынӕм горӕты уынгты. Мах сыл раджы сахуыр стӕм нӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ нӕм куыд кӕсы, цыма уыдон афтӕ ӕдас сты. Хӕдзар куыйты темӕйыл уынаффӕ фыццаг хатт нӕ цӕуы, азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр, ӕмӕ уый тыхсын кӕны горӕты цӕрджыты. Фӕлӕ проблемӕ нӕма аскъуыддзаг. Нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цхинвалы цӕрджытӕ се ӕнӕразыдзинад ӕвдисынц, дзӕгъӕл куыйтӕ нӕ горӕты уынгты кӕй сарӕх сты ӕмӕ адӕмӕн фыдбылызы хос кӕй сты, уый тыххӕй. Официально в комитете зарегистрировано 365 случаев пострадавших от укусов. Это за первое полугодие 2018 года. В 2017 году было 303, то есть на 62 случая больше, чем в 2017 году. И 70% это городские жители, которые пострадали, и 33% это или 117 случаев это сельские жители. Даже если будет ошейник, даже если будет на собаке там бирочка, все равно это животное считается безнадзорным. А содержание уже безнадзорных животных в населенном пункте – это уже ответственность администрации данного населенного пункта. Все собаки, которые находятся за пределами домовладений, скажем так, они все считаются безнадзорными. И их надо по тем постановлениям, которые были, надо регулировать, то есть отстреливать. Дзӕгъӕл куыйты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн бирӕ бӕстӕты сӕрмагондӕй байгом кӕнынц куыйты приюттӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл йӕ хъуыды загъта Коцты Маринӕ дӕр. Отношусь очень положительно. Очень положительно. Конечно, это лучше, чем убивать собак. Это, конечно, негуманно, как у нас говорят. Но, к сожалению, сегодня у государства пока, насколько я знаю, таких возможностей нет. Если это сделает кто-то частное, частное лицо, то я только буду рада этому. С нашей стороны, в чисто в плане там консультации или как правильно это все организовать, если будут к нам обращения, то мы готовы всячески оказать помощь. Нӕ ӕхсӕнад раджы фӕцис дыууӕ дихы, се скуынӕг кӕныны хъуыддаг иутӕ нымайынц растыл, аннӕтӕ фыдракӕндыл. Мах бафарстам нӕ горӕты цӕрджытӕй цалдӕры ацы хъуыддаджы тыххӕй цы хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ фылдӕр разы сты куыйтӕн сӕрмагонд приют бакӕныныл. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕхдӕр уаид, куы бакӕниккой приют, цӕмӕй куыйты уым дарой. Безжалостно вот уничтожать их тоже некрасиво и нечеловечно это просто. Цӕмӕй Во-первых, эти собаки в связи с тем, что они беспризорные, они не прививаются, они опасны для детей, да, да вообще для прохожих в целом. Так что, исходя из вот таких побуждений, надо открывать приюты. Цхинвалы фӕзынд энтузиасттӕ, кӕцытӕ социалон хызӕгты сарӕзтой къорд Твори добро, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ ӕмӕ архайынц дзӕгъӕл куыйтӕн баххуыс кӕныныл. Уыдонӕй сӕ иу у Хъотайты Альда, кӕцы у Цхинвалы дзӕгъӕл куыйтӕн кӕм дарой ӕмӕ сын кӕм хос кӕной, ахӕм бынат саразыны фарс. Проблема бездомных животных есть, и налицо не совсем гуманное ее разрешение у нас. Поэтому обязательно что-то нужно. Йӕ хъуыды загъта радиостанцӕ Ир-ы эфируадзӕг Габаты Залинӕ дӕр, кӕцы у къорд Твори добро-йы активондӕр хайадисджытӕй сӕ иу. Было бы хорошо иметь какое-то место, куда можно принести больное животное, там, я не знаю, оказать ему помощь. Хорошо, если там будет ветеринар, стерилизовать, вылечить. Может быть, пристроить. Да, наверное, приют нужен. Нӕ горӕты цӕрджыты ныфс ис, кӕй сӕм байхъусдзысты ӕмӕ мадзӕлттӕ кӕй райсдзысты сӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Дзӕгъӕл куыйтӕн та фӕзындзӕн сӕхи хӕдзар ӕмӕ хъыгдарӕг никӕйуал уыдзысты. Тыбылты Алена, Зӕгъойты Зӕринӕ, Галаты Диана, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, бынӕттон телеуынынад цифрӕйон равдыстмӕ кӕй хизы, уый фӕстиуӕгӕн нал лӕвӕрдты гъӕддӕр у мӕгуырау ӕмӕ курӕм хатыр. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ног ифтонгад ӕвӕрыны рӕстӕджы бынӕттон телеканал эфиры кӕй хиздзӕн изӕры фондз сахат ӕмӕ 30 минутӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныхсӕзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, Уӕлдӕфы хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.